Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda yine fiyat performans odaklı toplamda 15.900 TL bütçede 1080p ve 2K çözünürlükte piyasadaki tüm oyunları yüksek ayarlarda açabilecek, bu piyasada belki de alınacak en iyi sistemle karşınızdayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, dolar 15 TL'ye dayandı. 15 TL çok kritik bir direnç noktası. Eğer 15 TL'yi geçerse 16-17 TL'ye kadar yolu var benden söylemesi. Umarım düşündüğümüz gibi dolar yükselmez ama bildiğimiz bir gerçek var. Teknolojik ürünlerin fiyatları artacak. Bu videoyu bundan 3-4 ay sonra izleyenler olursa buradan selam olsun. Umarım bu fiyatları aramayız. Şimdi konuyu dağıtmadan orta segmentte 15.900 TL bütçelerde sistem arayanlar varsa bence bu sistemi kaçırmasın. Gönül rahatlığıyla satın alabilirler. Bileşen kalitesi gerçekten çok başarılı arkadaşlar. Dilerseniz hızlıca 15.900 TL bütçede oluşturduğumuz bu sistemin bileşenleri hızlıca tanımaya geçelim. İlk parçamız işlemci tarafında. Burada arkadaşlar Intel'in 12. nesil Core i5 12004F model işlemcisini tercih ediyoruz. Bu işlemci arkadaşlar 18 MB L3 Smart Cache belleğe sahip. Ayrıca LGA1700 soket yapısıyla birlikte geliyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, Intel'in 12. nesil işlemcileri hem oyun hem yayın hem de çoklu işlemlerde gerçekten çok başarılı, güçlü işlemciler diyebilirim. Birazdan da anlatacağım ekran kartını limitlerine kadar besleyeceğinden hiçbir şüpheniz olmasın. İkinci parça ise arkadaşlar, bu sistemde anakart olarak ise Gigabyte firmasının ürettiği H610M model anakartını kullanıyoruz. Bu anakart arkadaşlar çift RAM slotunda maksimum 64 GB'e kadar bizlere RAM desteği sunarken ayrıca PCI 4.0 desteğini de barındırıyor. Ek olarak ise M.2 SSD yuvası da mevcuttur. Sistemde kullanılan üçüncü parça olarak ise arkadaşlar burada Samsung firmasının 970 Evo Plus modelini seçiyoruz. Bu SSD arkadaşlar 500 GB depolama kapasitesine sahip. Saniyede yaklaşık olarak 3500 MB okuma, 3300 MB yazma değerleri bizlere vaat ediyor. Samsung firmasını bilen bilir, gerçekten kaliteli stabil SSD'ler üreten, SSD üretiminde bence lider firmaların başını çeken bir firma arkadaşlar. Bellek tarafında ise arkadaşlar bu sistemde XPG firmasının GeMix D30 8x2 16 GB DDR4 3200 MHz SLA 16 gecikme değerini bizlere vaat eden RAM'ler olacak. Bu RAM'ler arkadaşlar kırmızı gri teması ile gerçekten kasa içinde çok şık bir görünüm sağlayacaktır. Ayrıca pasif alüminyum soğutması sayesinde bu RAM'ler gerçekten stabil ve serin çalışacaktır. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. Şimdi bir oyuncu sistemin en değerli parçası olan ekran kartına geldiğimizde ise burada arkadaşlar Safir firmasının en tepe model soğutma sistemini bizlere veren Nitro model RX 6600 XT model ekran kartını tercih ediyoruz. Fiyatı gerçekten çok iyi, çok üst seviye malzeme ve komponentlerden oluşuyor arkadaşlar. 128 bit bellek arayüzüne sahip GDDR6 belleklerle geliyor. 8 GB VRAM kapasitesine sahiptir aynı zamanda. Bu ekran kartı 1080p ve 2K oyunculukta rahatlıkla işimizi görecektir. Rakibi ise 3060 Ti diyebiliriz arkadaşlar. Ve son olarak sistemde kullanılan kasa ve güç kaynağından bahsedecek olursak burada Corsair'in Carbide Spec Delta 80 Plus 650 Watt dahili güç kaynağıyla birlikte gelen RGB'li kasası olacak. Bu kasa arkadaşlar hem malzeme yapısı hem de kompakt tasarımıyla ön plana çıkıyor. Ön tarafta 3 tane 12 santim RGB'li fan, arka tarafta 1 adet 12 santim egzoz fanla sistemin soğutma ihtiyacını fazlasıyla karşılayacaktır. Yan tarafı ise temper class cam yapıda olup sağlam, kompakt bir dizayna sahiptir. Evet arkadaşlar, sistem ve sistemi oluşturan bileşenler gördüğünüz gibi gerçekten fiyat performans noktasında ortalama 16.000 TL bütçede alınabilecek piyasadaki en iyi sistem diyebilirim. Bayram indirimlerini uğurladıktan sonra piyasadaki fiyatlar gerçekten yükseldi ama bu şekilde demonte halde sistemi toplayarak güzel fiyat performans bir sistem ortaya çıkardık. Alacak arkadaşlara hayırlı olsun. Sistemin bileşenlerini tek tek alıp montajını yaparak kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. İçinde işletim sistemi gelmiyor. İşletim sistemini indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olup destekçi olursanız ayrıca çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi geçelim bazı oyunlardaki ortalama FPS değerlerine.
It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity.